Lluan Williams, sydd pennaeth Ysgol y Garnedd. Da ni yn ddiweddar wedi llwyddo i gael cefnogaeth gan y sir a'r swyddogion eu heddlu gyda par y camera i Mr Arwel sy'n croesi'r plant yn y bora ag yn prynhawn. Yn ddiweddar, da ni'n cael chydig o bryderon yn dweud gwir efo gyrwyr yn peidio dilyn yr rheola'r ffordd fawr. Felly da ni'n croesawu'r datblygiad yma fel modd i fedru cadw cofnod o sosa unrhyw broblem yn digwydd. Mae rhaid pwysleisio mae mwyafrif o'r gyrwyr yn dilyn y rheola. Llafrif bach ydy'r rhai sydd ddim yn dilyn y rheola ffordd. Y bwriad ydy codi ymwybyddiaeth bawb o'r groesfan yma. Sicrhau diogelwch y plant a hynny. Mae'r briodd yn nhw'n dreifio'n gall a mae yna un neu ddwy dim. Dwi'n gobeithio lot o fan